Evet, bu kesinlikle mümkün. Hatta mental şikayetlerin tetikleme en büyük sebeplerinden bile diyebiliriz. Siz bir ya da iki karşılaşırken takdir edersiniz ki biz yüzlerce kez karşılaşıyoruz. Bunu yüzlerce kez test etmiş birisi olarak, örneğin çocuklarımız üzerindeki en büyük etkiyi görmekteyiz. Çocuklarımızda dil tutulması, gece korkuları, uykusuzluk, mide bulantıları, bulamadıkları baş ağrısı, bulunamayan öksürük, hapşırma gibi bu tarz bulgular genellikle mental içerikli bulgulardır. Dolayısıyla buna bağlı olarak aile büyüklerinden mutlaka içerisinde mental sıkıntılar kısmen ya da genel, bilerek ya da bilmeyerek yaşayanlar mutlaka olmaktadır. Tabii bununla beraber her zaman ifade ettiğimiz gibi geleceğimizin en büyük sorunu olan su kıtlıklarıyla ilgili kıymetli dostlar, kıymetli takipçilerimiz mutlaka önemseyelim. Bakın, miras değil, ihtiyaçtır. Yani geleceğe bir miras olarak bırakmıyoruz. Bu bir zarurettir. Dolayısıyla akarsuda bile ziyan etmeyiniz diye tavsiye varken, dolayısıyla biz hanelerimizde, evlerimizde hem kendimizi hem de gelecek nesillerimizi bu konuda mutlak suretle dikkatli bir şekilde uyarmalıyız diyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Sağlıkla kalın.